Bonjour, je vais vous lire La chèvre de Monsieur Seguin. Il était une fois un brave paysan qui n'avait vraiment pas de chance avec ses chèvres. Il les perdait toutes de la même façon. Un beau matin, elles s'en allaient dans la montagne, et là-haut, le loup les mangeait. Ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup, rien ne les retenait. Après avoir perdu 6 chèvres, il en acheta une septième. Seulement cette fois, il prit soin de la prendre toute jeune pour qu'elle s'habituât mieux à demeurer chez lui. Ah, qu'elle était jolie cette petite chèvre. Elle avait des yeux doux, une jolie barbiche, des sabots noirs et luisants, des cornes zébrées et un beau poil blanc, qui luisait au soleil. Il l'appela Blanquette. Monsieur Seguin mit sa nouvelle pensionnaire dans son plus beau pré, derrière la maison. Il l'attacha à un pieu, ayant soin de lui laisser beaucoup de cordes, et de temps en temps, il venait voir si elle était bien. La chèvre était très heureuse, et broutait l'herbe de si bon cœur que monsieur Seguin en était ravi. Enfin, pensait le brave homme, en voilà une qui ne s'ennuiera pas chez moi. Monsieur Seguin se trompait. Sa chèvre commença à s'ennuyer. Un beau matin, elle dit en regardant la montagne. Comme on doit être bien là-haut, quel plaisir de gambader dans la bruyère sans cette maudite corde qui vous écorche le cou. À partir de ce moment, l'herbe de son pré lui parut fade. L'ennui lui vint. Elle se mit à maigrir et à donner de moins en moins de lait. C'était pitié de la voir tirer tout le jour sur sa corde, la tête tournée du côté de la montagne en faisant mais tristement. Un matin, comme monsieur Seguin achevait de la traire, la chèvre se tourna et lui dit. Écoutez, monsieur Seguin, je m'ennuie chez vous. Laissez-moi aller dans la montagne. Mais, malheureuse, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne? Que feras-tu quand il viendra? Je lui donnerai des coups de corne, monsieur Seguin. Le loup se moque bien de tes cornes. Il m'a mangé des chèvres bien plus fortes que toi, qui se sont battues toute la nuit et qui ont fini par être mangées au matin. Cela ne fait rien, monsieur Seguin. Laissez-moi aller dans la montagne. Alors il conduisit Blanquette dans une étable toute noire, dont il ferma la porte à double tour. Mais il avait oublié la fenêtre, et à peine eut-il le dos tourné que la petite s'en alla. Quand Blanquette arriva dans la montagne, ce fut un ravissement. Toute la montagne lui fut faite, et la reçut comme une reine. Les vieux pins se penchaient pour l'admirer et se baissaient jusqu'à terre pour la caresser du bout de leurs branches. Les genêts d'or s'ouvraient sur son pinçage, et les fleurs éclataient de toutes leurs couleurs. Plus de cordes, plus de pieux, plus d'étables noires, rien n'empêchait Blanquette de gambader, de brouter à sa guise. C'est qu'il y en avait de l'herbe savoureuse, fine, dentelée, faite de 1000 plantes. La chèvre était comme saoule. Elle dévalait les talus, elle faisait des ponts, elle se roulait les 4 pattes en l'air dans les bruyères, elle escaladait les pics, elle sautait des torrents d'un seul bond, puis elle allait se reposer sur une roche plate pour se laisser caresser par les rayons du soleil. Quand vint le soir, le vent se mit à souffler et la montagne devint violette. Puis Blanquette entendit un hurlement. C'était le loup. Au même moment, une trompe sonna bien loin dans la vallée. C'était ce bon monsieur Seguin qui tentait d'avertir sa petite chèvre. Ouh, ouh, faisait le loup. Reviens, reviens, criait la trompe. Blanquette eut envie de revenir, mais se rappelant la corde et le pieu, elle pensa qu'elle ne pourrait plus se faire à cette vie et qu'il valait mieux rester. Alors le loup s'avança, et Blanquette, courageuse, se mit face à lui, la tête basse et les cornes en avant. Plus de 20 fois elle força le loup à reculer pour prendre son souffle, et cela dura toute la nuit. Au matin, elle s'allongea sur le sol, morte de fatigue, sa belle fourrure toute tachée de sang. Et le loup se jeta sur la petite chèvre de ce pauvre monsieur Seguin et la mangea.